Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Karè bet-bet sokon pas burung. Bâ'na ta' ghunto sè ngoca', nyabâna ta' kellar. Wah. Sè toko masih noko. Nyabâna ta' kellar.